ذكر وموعظة ونور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل، وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. إخواني وأحبابي الكرام، ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala ye añáráre order gorédde Allar ebadot goríbolla, círikottú dure tákibolla. Tóile báiyain, Allah tabaraka wa taala ye añáráre banaiyé de Allar ebadot goríbolla. Añára zete kisím ebadot Allaye goitté hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame goríbolla dahái diyé, ebadot hínore Allaré razi goríbolla goríyum. Círikottú nize dure tákiyum, nizor matahati, fuain cáin, bou beti zedún asé, beggúnore dure rakíbolla buli kucíc goríyum. Círikor zoriya manúic ókkolor ebadot borbad zagói, círikor zoriya manúic jahannamor mustahik ói zagói, círikor zoriya Allah naraz ói zagói, círikor zoriya manúic musolmanottún, Islamottún nili zagói. Allah tabaraka wa taala ye añára óite añárar fuain cáin, bou beti beggúnore círikottú basók. إخواني وأحبابي الكرام, yar bade maa baf, añárar maa baf añáralla buli boro nemot. Maa baf hín óilde añáralla buli jannot. Zodi maa bafor fúañra táki dile duniyar zete kisím cánti asé, saada asé, kamiyabi asé, beggún fa za. Allar razamondi zodi añárar maa bafor hédmot goijjí de óile, jannot zodi maa bafor hédmot goijjí de óile. Ó báiyain, añárar maa baforé añára beca beci ocánti gorí, beca beci naformani gorí, maa bafor hotá no fúni, maa baforé guccá gorí, maa baforé naraz gorí, maa bafor hotá no fúni, maa bafe honókkan tolob goillé fura goittó no sai. Ó báiyain, añárar maa bafottú 10 zon, 12 zon fuain asé, beggúnore añárar maa bafe alhamdulillah, hábar lobar torbiyot der, lekin duwa maa baf hínore añára añctho 10 zon beggún miliyaré kúci rakí no fari. Endilla kella, endilla kella obosta, ekzon ar ekzonor bazai di, dhoóñr goi cúñço, cúñço goi maijja, maijja goi kúilla, endilla ekzon ar ekzonor bazai di maa baforé añára ocánti gorí. إخواني وأحبابي الكرام, salak manúic óilde honnúa, zibáye maa baforé kúci rakíbo, maa bafolla foicá hóssa goríbo, maa bafor dilor maze kúci galaibólla buli kucíc goríbo, maa bafor tolob, maa bafor de asé honókkan hajot age age fura goríbolla dóribo. Allah beggúnore toufik douk. إخواني وأحبابي الكرام, añárar Islam hondilla cúndor só. Islame egana goiccír bútore zodi honóggua komzur táke de óile, hajotmand táke de óile, muhtaj táke de óile, íbare ehsáni goríbolla buli añáráre Islame hókum gorér. Oinno oinno dinor maze íba nái. وبذي القربى, egana goiccír bútore bout muhtaj ókkol táke, bout miskin ókkol táke, hajotmand ókkol táke, ítarare de asé ki gorón, modot musaada gorón, ítarar sáñt don. Yar bade yetim ókkol, إخواني وأحبابي الكرام, ze fuain gura gura tákite baf mori giyé goi, fuain ín yetim, ítarar hók honíkka no háiba. Zeto faro eto ítarare ehsáni goríbolla kucíc goríba. Ítarar mal doulotor hefazot, ítarar izzotor hefazot, ítarar torbiyot, ítarar akhlak, ítarar taalim. Ín añárar uore ó báiyain zoruri. Añára ítarar aijja baf mori giyé goi, yetim ói giyé goi, añára háilla binna añárar fuain cáin endilla óibo buliyaré hóuf asé, hámaha óibo. Hétolla, ó báiyain, maincóre bálai goríbolla kucíc goríba, maincóre bálar ikká dawot dibolla kucíc goríba, yetim ókkolor hók no háiba, yetim ókkolor matáttu át fuñsiba, yetim ókkolore ador muhábbot goríba, hítarar hál furusi goríba, hítara hoddúrot asé, hoddúrot nái, hítarar hálot kondilla yián saasita goríba. Yar bade masakin, zetarattú háito loito nái, zetarattú finto nái, zetarattú górbari nái, ítarare saasita gorón, ítarare modot musaada gorón, yián añárare Islame beca beci taakid goijjé. إخواني وأحبابي الكرام, ar hodún añárar jiran ókkol, poros ókkol, añárar góror atraf maze sairó hottú asé ze manúic ókkol, ítarare ocánti no goijjó, ítarare saasita gorón, ítarare ehsáni gorón, ítarare hoctho no don, duk no don. Añárar jiran ókkolore añára beca beci duk di, añárar jiranor aib tuwai, añárar jiranor nuksan goríbolla kucíc gorí, jiran loi añárattú bonaboni nái. Daiman din añárar porosi ókkol asé, ítaralloi añárattú ocánti hoziya hondol. Allah beggúnore basók. Ya ikhwani, yar bade uggúa musolman bái, ar uggúa egana, ar uggúa gair musolman, Óito fare tuáñr górot sairó hottó asé de manúic ókkol kessú egana asé, eganalla tinnán hók asé. Uggúa musolman asé, íballa diyán hók asé, uggúa gair musolman asé, íballa ekkán hók asé. Egana óile eganar hók, Islamor hók, jiranor hók. Zodi uggúa musolman bái tuáñr jiran boni de diyán hók, ekkán jiranor hók, ar ekkán Islamor hók, ar uggúa zodi gair musolman óile yó, íballa bóli ekkán hók asé, yían óilde jiranor hók. Ín beggún ada gora foribó, ín beggún wajib. Añár górot sairó hottó asé, zibá musolman noóile dó añí íbare tokolif di no fariyum. Musolman noóile dó íbare añár hána fanir mazé añáttu córik gora foribó. Añár kúcir mazé íbare córik goríyum. Íba zodi perecani óiye dé, ocánti óiye dé, zeddur fari eddur añára modot musaada goríyum. Yían óilde añárar Islame añárare hókum goijjé. Yar bade arekkán bicí hótara hotá, ya ikhwani wa ahbabi al keram. Añárar góror sairó hottó táke de manúic, ítarattú maiyafuain táke, ítarattú beçiyain táke, ítarattú rari beçiyain táke, ítarattú hoicca maiyafuain táke, ítarar de asé zamai ókkol duré táke, bout manúic ókkol, biyarimma manúic ókkol, ítarar dilor mazé cáhawotor biyaram asé, ítarar maiyafuaindóre dó át dibálla bóli kucíc goré, ítarar maiyafuain loi burai goríbálla bóli aró kucíc goré. Ikhwani wa ahbabi al keram, beca beci boro gunar bútore uggúa maincé jiranor dhákor asé de ítarar maiyafuain, ítara de asé beçiyain, ítara de asé rari beçiyain, ín loi hóraf taalluk gorí, ítarar loi burai goríbálla kucíc gorón. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore basok, ikhwani wa ahbabi al keram. Duniyar mozar mazé foriyaré Allar mukálefot no goijjó. Duniyar mozar mazé foriyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar uldha no soilló. Ó báiyain, duniyar háyat 60 bosór, 70 bosór eddur. Yar bade añárattún de asé lamba háyator mazé za foribó, ze háyator cúru asé, ahéri nái. Híyan háyator mazé añára bicí perecani faiyum, ocánti faiyum. Zodi duniyar mazé añára golotor sáñte soillí de óile, duniyar mazé guná goijjí de óile, duniyar mazé cirik goijjí de óile, duniyar mazé zena goijjí de óile, duniyar mazé gorib miskin ókkolor de asé hók háiye de óile, yetim ókkolor hók háiye de óile, yetimore zulum goijjí de óile, ma bafor naformani goijjí de óile, Allah beggúnore basai rokí. Ikhwani wa ahbabi al keram, Islam hondilla cúndor, añárar Islame añárare hondilla bála bála akhlakor dawot der, bála bála akhlakor talim der, añára inore no fúniyaré zodi eri diyaré oinno ham gorí dile Allah tabaraka wa taala añárare beca beci azab dibo, saza dibo. Allah añára onora beggúnore basok. Allahu a'lam. Ikhwani, bála hotá ar zonore foóñsaiyum, hóraf hotá óile nize bade duror mazé mari felaiyum. Añára bála ham ar zonore goríbolla kucíc goijjum, nize óite nizor fuain cíkaibálla kucíc goijjum, bura hamottú beggúnore nicéd goijjum, beggúnore mana goijjum. Allah beggúnore toufik douk. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق.